Yung kantang ini yang pangkikang paring onyo Aldo ng Tebaitan. Happy birthday to you, December 2, 2021. Ini pagselebrane kambing Christmas party. Alagpantay paring onyo. Mayap maoras po Ekongan kapatad Hindu tatangat se Oyang at kumpare At reng siping bale Kumusta na ko po Sanang masantingan Ngeniing kabiyan Magpakilala ko Ako'y Rod Baluyot Harin mabalakat Ingka kong ibatan Metong mamulosa Kantang Kapampangan Ingdimot kong belwan Yampang keke kayo Ining salukuyan Ati ko pukete Ing marimlang lugal Lugal ang magyelo Ete keng Canada Ete ni Rastamu Eku kakalingwan Kapampangan tamu Bayu malawuski Amanutang siswan Tapian ting sangkan Anya migrekod ku Ing pari kong onyo Aldo ng beitan Iti migrek yang Kantang Kapampangan Bayu ke isundu Polosan ng onyo Sana at jutangan Masanting kabilyan Alang magkasakit Pistaman pandemya Pasalamat tayo Yang Ginong Yesu Kristo Ining kaorasan Yetiking Canada Alas 2:30 Aldo ning Merkulis Ning oras ko kene At king Pilipinas Alas 6 neman Abakia pong Webes Kumusta na ko man Ken o paring onyok Sana masaya ka Aldo mong beitan Nungkin kang problema Kalingwan mo pa mo Magsaya kang bakya Aldo mong beitan Kumusta la naman Ken di paring del sol Piadong at tsuya Aldo selebrasyon Ampoy paring Randy At tsulangan kenyan At ing Christmas party Sabi mekeng birthday Ingka kong amanwan Rengke kang magobra Uling malapit na Ing Aldo ning Pasko Ibiye mo ni pare Ing karelang bonus Ano man masaya Ring karelang pamilya Aldo ng beitan Niting paring onyo Ados ding Disyembre Bulan sa lukuyan Oning naisip na Pagselebra rin Itang Christmas party Sa beking birthday na Aldo yang Sabado Nyening pagselebran Yadong datang lareng Ekong kumpare Amporeng pinsan mo Mumuna ne ibay Emil lampoy turbo Kumusta na lakin Makanyan mo naman Kareng sablang customer Ampong mga lakal Tingke kong negosyo Negosyo mong junk shop Tatangla mo naman Ikat mong bisita Ingal dong beitan O pare kong onyok Tiran mo ne yata Ingke kang negosyo Mikwalta kang pilmi Eka sa magbayo Bawasan inyabang Ako mo kanito Bibiru ko keka Ngining kaorasan Magsaya kong bagya Uling Aldo neman Hingke kang beitan Sulitan mong dakal Hingke kang painawa Minum na kong minum Alasang manyo ka Bagya-bagya naman
Ingaldok serbesa, Red Horse aman-yaman, ampoing emperador, sana dakal paing, beitan adatang, happy birthday onyok, pila na kang banwa. Ining nga sabi ko, ing dapat kong sabihan, ing amanong siswan, amanong polosa, sesela na kamo, export ya pa ing kanta, gawayang Canada, ingke kang jinggel, upusan kunepa, iting polosa ko, tutal jindam yun na, ing dimot kong belwan, ing amanong siswan, kantang Kapampangan, pakisabing mayap, mimingat ko ngangkin, at mekeni naman, tengking kaluguran, panalangin tala, ing babong biglalang, yang Yesu Kristo, ing katang Ginu, sana milako na, ing virus di natang, upusan kunepa, ing amanong siswan, pakilala ko po, ako'y Rod Baluyot, at di ko pukete, bansaning Canada, gening ka orasan, as na puking karimlan.